Za io agnazava raha mahakasiky dépense n'olo jiaby mipetraka an-dafy. Izy ty zegny ataoko tableau. Meko mba mazava tsara be aminandreo fa satria fa misy en direct fa marobe zagny andeha Madagasikara magnano izy tsy hoe izy koa hijaly dia nandeha an-dafy agny nagnino mbola mandeha. Ino loatra mahajaly ataon'andeha agny. Andeha agnazava zegny zegny za io dépense vola miditra aminay par mois ndraiky vola miboaka aminay par mois zegny mba ahaizan'andre izy hoe karakory tsara be zegny situation-nay aty zegny karakory fiaignananay aty. Ataoko tableau za. Ty zegny ataoko ambadika eto zegny vola euro. Le ambadika eto zegny ataoko FMG. Mba mazava tsara amin'andre zegny izy avake mba ho hitan'andre hoe ohatrino vola miboaka aminay. An-dafy eto malôha sambisany edy e. An-dafy sambisany karaha man'olo sambisany fa atsika agny ka fa mivolagna an-dafy afa mivolagna France edy. De le ataoko aketo zegny dépensenay à France. Izy ndraiky tsy de fankalavitry ohatra amin'zare Belgique satria SMIC à France ho an'olo tsy mahay 1398,70 centimes. Nandreo no. De ninjare en allemand amizay zegny 1600 à 1650. Afa net volagno zegny izy brut ndraiky mala plus que zegny fa karaha manety zegny tegna important. Net zegny ho an'olo mbola tsy mahay le vola azonao en fin du mois. Azonao izy en fiche de paie-nao koa plus que zegny fa le am totalité nare zegny vola miditra aminao igny zegny le net. À Belgique aminay zegny 2111, Italie 1600. Karakaraha zegny zegny izy ke le ndeha ataoko exemple eto zegny nini France. Ohatrino SMIC à France 1398,70. Ataontsika mivola gasy zegny izy. Izy en vola gasy mahazo 31 millions 470. 31 millions 470 775. Ouais. 775. Non, 750, pardon. 750. Nandeha agny amizay mivolagna karaha manandeha agny zala 30 millions par mois. Zay ka mazegny zala zay la famille Madagascar igny tsy mijaly. Oui, andeha ataontsika calcul amizay zegny ohatrino le reste aby dépensenay jiaby aty. Zay voalohany malôha resaka loyer. Loyer zegny fondron-tragno an-dafy aty tsy mitovy fondron-tragno à Madagascar. Aty zegny mandeha par mètre carré. Alaiko amin'inay. Ninay ato 42 mètres carrés, tragno 2 chambres e. 2 chambres fô eo amin'ny 845,93. Zegny ke loyer. Dikan'izegny i 1300 zegny ataovan'andre moins 845 ohatrino. Dikan'izegny 845 amin'izay zegny eo amin'ny en vola gasy 19 millions 33. 19 millions 33 4 25. Ohatrino amizay tavela. I 31 millions i fondron-tragno un mois izy efa mandeha 19 millions. Mety fa hitahitan'andre zegny fa ohatrino tavela fa moins que la moitié. Afa plus que 15 millions zegny lany mbola fondron-tragno fa zegny koragna hita. Ataontsika moins amizay zegny ty 30 millions moins fondron-tragno ohatrino tavela 12 millions. 12 millions 437 325. I 12 millions tavela i amizay mbola izy agny fanay bazary, électricité ndraiky rano, assurance maladie, mbola ake koa i Netflix angatan'andre aminay isaka teteky le divertissement zegny Netflix, Disney, Prime Video. Mbola ala agnatin'ny 12 millions ka transport, mbola ala agnatin'ny 12 millions ka impôt, ino ka tavela. Assurance maladie, assurance de vie, raha mbola andeha agnatin'ny 12 millions ty aby jiaby. Zany ataontsika compte amizay coursenay ato zay olo telo za zandriko mama amin'ny 400 euros. Coursenay ato zegny 400 euros. 400 euros. Dikan'izegny i 12 millions ty moins 400 euros. 400 euros zegny ataontsika compte-na aky tsy 25 000 e. Satria zegny 1 euro zegny fa mandeha 25. Compte-na zegny mbola ataoko 22,5 na 22 000. 20 000 zegny. Tikena zegny 400 euros ty ke io zegny efa équivalent amin'ny 8 millions.
Imaginena an'regny zay 12 millions i moins 8 millions. Ohatry ino amizay tavela amizay ki ndraiky amy compte fa mandeha afa 4 millions 437 325. Mbola course fô, mbola tsendrika avy raha volagniko teny. Resaka jiro wifi internet jiaby. Internet fa ke fa 20 euros par mois. Internet mbola plus wifi internet zegny mbola juste abonnement téléphone fa resaka appel sy ny tariny satria zegny izy aty tegna mijouer rôle be ndraiky anao mahazo email par téléphone mety anao an-tanagna raha important be tonga an-tragno zegny wifi satria zegny ka an-tragno aminay aty zegny ka réseau normal zegny tsy mahazo fa anao mila mampiasa wifi nay aty zao 40 euros par mois. Wifi fa 40 euros par mois. Izy zegny ki amizay zegny afa mandeha 1,5 million iaroty ok fô. Afa mandeha 1,5 million. I 4 millions aky fa moins 1,5 million zegny ohatriny tavela. Oh andafy tsisy jaly ohatriny tavela. Mbola maro raha ifegny. Mbola ke transport. Za ke zay mbola tsisy tomobile za mandeha bus ary zegny raha igny sana tsy mangane tomobile fa mbola magnefa assurance n'izy carburant ara assurance zegny arakaraka tomobile tomobilenao ka tsaratsara magnefa assurance lafolafo anao. Raha amizay zegny magnano abonnement na train. Abonnement na train amizay atao 40 euros par mois. Mbola train fô mbola tsendriky misy bus zegny ke za mandeha miasa. 40 euros par mois. Ohatriny tavela. I 40 euros zegny ki amizay eo amin'ny 135 1 million 350. 1,350,000. Zandreo no. I amizay ka zegny assurance maladie. Assurance maladie nao zegny 55 euros. I raha zegny raha fa obligatoire zegny a France aty anao ka tsy magnefa assurance maladie. Anao mandeha l'hôpitaly, anao marary, anao magnefa lafo. Donc anao zegny magnano cotisation par mois. Ndraiky anao amizay mandeha l'hôpital, ndraiky anao misy raha gratuit zegny azonao resaka fanafody ndraiky consultation zegny mba ambanimbany zegny prix. Anao ka tsisy zegny magnefa lafo. Zegny amizay za magnefa 55 euros par mois assurance maladie. Imaginez ohatriny maloha tavela ke ndraiky amy compte. Afa langa sy vola 31 millions volagnina andre. Andriagna amizay mety gaga. Atao nandre kory fô zegny magnano économie. Zay andafa ty tompoko. Zay magnano économie mampirafy asa. Asanay araiky déclaré, asanay faharoa tsy déclaré. Ho an'le olo miasa mandraigny, izy miditra 7 heures. Mandraigny izy miravagna 16 heures satria zegny a France miasa 7 heures de temps par jour, donc zare miasa 35 heures. Amin'ny pays hafa zegny misy 8 heures. Zare miravagna avy ampiasagna miasa mandraigny igny, mandeha mamonjy hasaly midriky 18 heures. Ao sasany misy miravagna 22 heures, misy miravagna 23 heures. Karaha zegny rythme. Ile asanay haligny amizay tsy déclaré, donc tsy mitovy amin'ny l'heure azonay amin'ny vola normal. Zay zegny amin'ny SMIC zay miasa ataoko hoe 11 euros na 12 euros par heure. Amle zay miasa haligny tsy déclaré amizay ndraiky 9 euros par heure, ndraiky 8 euros par heure ou 10 euros maximum. I vola hely hazonay zay miasa haligny amizay tompoko, izy mba vola voavorovoronay hely, andriagna amizay mangataka zegny vola tsisy andre magna médecine. Karaha manay par mois tompoko mbola dépassenay fô izy fa tsy ampy. Izy zegny andafa ty ny olo ka mipetraka seul. Jamais izy mavita raha Madagasikara ka tsy raha asa tsy manjary, asa illégal. Izy zegny andafa ty olo jiaby samby miasa na lalàna viavy. Ary zegny anao na mipetraka amin'ny ray aman-dreninao ka za mipetraka amin'ny ray aman-dreniko, za miparticipe magnamia vola mama par mois. Andafy ty gatsy za mipetraka mama, misy olo mety karaha zegny fô ka la majorité maloha tsy karaha zegny. Magnefa. Zandreo no. Ike fa moins ohatriny raha jiaby volagniko ki. Afa mandeha misy moins 2 millions mahery. 2 millions ohatriny. 2 millions 595 000. Non, fa moins edy. Afa moins mandeha misy imaginez nandre amizay zegny impôt naka za ke mbola magnefa impôt 177 euros par mois. 177 euros par mois. Ary zegny tsy vitananay za tsisy vola, zare tsy mahay zegny. Numéro de compte nao fa mifanjakana.
zay le raha angalanjare izy anao mivolagna le 15 ka fa le 15 na misy vola agnaty compte-nao na tsisy vola ifiahinjare fô de anjaranao ndraiky bankinao zay miregle hoe na ino ma compte-nao ty moins igny afa tsy aferina fanjakana fô zare banky mandeha magnonkogno tragnonao izy koa misy raha tsy normal dikazegny anagnana banque trosa zegny anao obligé zegny mampirafasa miasa mandraigny midika 7 heures miravagna 16 heures anao miravagna 16 heures donc pozinao mety 2 heures de temps fa mandeha miasa an-tany hafa tsy am-tany iasanao ty satria fa tsy mety andafa ty volaniko 7 heures de temps 8 heures de temps par jour maximum anao ka fa navita 8 heures de temps amin'ny entreprise araiky na amin'ny toerana araiky afa tsy mety manoiky fa mandeha mizany tany hafa koa zegny anao miasa igny anao miravagna 4 heures na 4 heures et demi mandeha mamonjy asa na midriky 17 heures eky anao na midriky 18 heures miravagna 23 heures anao tonga an-tragno amizay fa ndraiky minuit anao tonga an-tragno anao miseky mihinagna fa vers 1 heure du matin ou 2 heures du matin anao tafany 6 heures anao fanfoa satria mandeha midriky 7 heures zay andafa ty marobe aminay mandry 5 heures par jour andry agny mbola mandry matsagna andro aligny mbola tranquille zay aty misy mandry 5 heures de temps par jour 5 heures de temps andeha anjay amin'ny médecin zay zegny zala tsy marigny zegny izy ataovana le recherche amin'ny internet izy 1398 moins dépense jiaby zegny ke mbola tsendriky misy ery vangavanga lamba ery Jordan ery téléphone iPhone jiaby mbola tsisy izegny andafa ty tompoko marobe olo mitady relation magnano 50-50 i olo jiaby tandre magnano raha Madagasikara igny tsy angovin'olo araiky izy tsy maintsy misy namagna mahavandy olo mipetraka andafatra za raiky fô namelony tegna tandafa ty de navita raha ta Madagasikara igny zegny tsy marigny tsy maintsy misy olo niaragna izy de mifagnampaka igny avitanao magnano économie bebe leranao misy olo iaragna koa mazaka zegny za ndraiky mamako zay magnano zegny za mbo mavita économie hely ke économie nama tsy nelaniko aminandre satria za ty mo fa misy olo velomy aza mifagnametsiny aza mifagnametsiny fa i dépense le ke mbola tsy jiaby so ndre mety fa igny jiaby mbola tsy jiaby izy ke mbola misy assurance de vie volaniko tegny mbola tsy soratiky assurance de vie ndraiky 17 euros Netflix angatanandre santeteky izy ke ao niakatra 10 euros Netflix de Prime amizay zegny 7 euros Prime Video de mbola misy koa zegny Disney Plus 6 euros satria izay fialambolinay tandre vola ndre tsara obligé ndengal zay zay tsisy fialamboly ke zay fialambolinay azandre ono électricité amizay mbola tsendriky voasoratra akato zegny électricité ne ato ndraiky rano 137 euros 137 euros za ko mahiny nisy manafina ngana direct tagny izay nagnanovako vidéo i 1300 ty donc karaha mané par mois karaha mané normal tsy mavivra zay andafa ty fa izy fagnametsiny izy volagniny zala isakoma igny tsy midika hoe ke vola 1 euro miakatra 10 na miakatra 50 000 izy karaha mané ty tompoko tsy miakatra io tsy miakatra izy mbola miresty 1398 alors rognitsika 1400 andriagna amizay volagnazy ety mahazo karaha mandray vola 30 millions par mois 31 millions par mois zay zalaka mahazo zegny zegny projet nandre fa mipetrabelaka io raha jiaby fiainandre ndafa ty izy nanzay course bazar mandeha amizay internet mandeha transport mandeha assurance de vie mandeha électricité mandeha amizay abonnement raha madinidiniky ataony ery Netflix zegny raha ifengisika ery wifi ifegna aby jiaby azonao sakasaka région amin'ny etiky izy 400 euros olo telo zay tragno araiky imagininandre bazar 8 millions par mois Madagascar agny bazaronao 8 millions par mois zegny anao na mandeha mihinagna amin'ny restaurant anao managna la belle vie izegny ky tsy mandeha restaurant mambary isan'andra ndraiky ro karaha akagny mba tagnano belle vie zay ty mba tandeha amin'ny restaurant de luxe jiaby sy ny tany fa tsy araka na zay mihinam-bary resaka bazar fa 40 euros 400 euros magnano eo imaginenandre amizay zegny zay mandeha restaurant hagny ohatrino aza mifagnametsiny zala ary zegny amizay mba tiako volaniko andre jiaby regny tonga andafa ty izy tsy haiko nanjavana resaka tafarany vidéo ty fa izy tsy ampy feky ivola 31 millions zegny mbola fondron-tragno fô izy fa 12 millions tavela fondron-tragno 19 millions zegny ndao miasa voilà